Hello bebon lok, hejan ago? Aja guri tumi bekkune gom ago. Ami tomate aro ekkan dol jut jaga suk pei de. Iyot puro pachani jut jaga age. Ekkore motamuti proper area-t. Hi hoide, ei jagaganottun Pejattol bajaran bana 2 kilometer durot. Ar railway station-an 1.5 kilometer durot. Iyot pitch podor subide age, pitch pod age, er pore cemented road ekkan age, cement bijeye road, mane duo hittedi jei pare. Porana ole pitch pododiyo jei pare, porana ole cement bijeye potanodiyo jei pare. Cement bijeye potanodi olode ekka shortcut oide ai. Te ei photobot tumi je sei por ranga guri giredi mui dagei donge, siyen olode main jagagan. Ar dhup gurinei jiyen ei sinno di dong, dhup gurinei diyen dag, siyen olode actually sindi four lane-an jebode. Mane 100% jebo guri hoi no parongor, hintu sindi survey gora oye. Tar mane jebar sombhabona age 99%. Judi sindi guri four lane-an jaide oi, sale ei jagaganor value je hottoman baribo, siyen do tumi buji paror. Te senottei mui tomare ei jagagan ecche degangor, malikko bejibo ei jagagan. Tumi mone hole plot gurinei hini pariba, hoyekjon milinei, othoba tenga thele male gai goda pachani jaga hini pariba. Rate-tan bej noi, ar negotiable. Tumi age video bot jagagan guri guri so. Total dibe CJ agon ei jagaganot, denedi ekko bangedi ekko. Tumi video bo mon dinei seyo, sele buji pariba. Ar video bo sei soi judi tomar monot porede oi, sale tumi amare call goccho, ami tomare details hobong, ar dorkar pole hi hoide jagaganot tomare loi berebongi. Te tumi video bo so obol, sei soi monot pole call goccho. Thank you.